Kardom Kangthir Arnam amen pen labangso along-e ponlo pusi. Lahelo. Te neli dak kopima ketok neli porhipo, la porhi den lo tangte dak kangpu ajai neli ko ane ko tok na. Celebrating 25 years, lake 1998 pen 2023, Bithilangso village. Inglong athak kekim arongsopi adak atur monit patheklong nang, Matthew 5:14, Ruktalin Karjo, Silver Jubilee, Bithilangso village, Diphu, Karbi Anglong, Assam, India, Rongkeseng, Jangmipo tarik 3, 1998, Long-e kesom arni, tarik 12 Matijong, 2024, Long-e kangpu Reverend Johnson Bey, pusi neli porhi pachethang pon pen, labangso along-e pen ajok, ketheklong abang aling seta, Arnam akimi, Arnam akerap, monit atum pen theklong ra Arnam le la-an sose anong an pacherai pet lonang. Amen. Rong asar amen hoi pen kardom yo kang lo, kardom hede ho. Netum nok Bithilangso pu rong kacheseng abang ke 1998 April tarik 3 pensi netum labangso rong abang ke kachokim chenglo. Apensi church sitame halabangso aningkan pen masi netum ke church tame chokim rap, tame choseng rap petlo. Apensi halaso ahut netum dak vangve aphrang abang ke chingrum, itum pu chingvuiso atima tame ke-ong muchot atum ha abang ke Manipur pensi kevang. Apen dak ke halaso ahut labangso rong along netum chokim kechengcheng abang ke ave don kep ikvet, ajat ta avepin pensi netum dak rong chokim. Apen dak ke armu aphai abang ke risomar okorjang osomar pen hisap eta ave bang 60 ikvet. Apen dak ke pini an angbong an abang ke Arnam ahirjume pen ajok nelitum kadokave don 49 do iklo. Apen dak si armu aphai abang ke bang 323. Tewa aphi sitame laso angbong along pen abang ke don 10 abang ke arong aphrek kap iklo. Apen dak si armu aphai pusitame la don bang 323 angbong pen abang ke non la ningkan 25 angbong abang ke chom choi ik-etlo bang 27 abang ke. Apen dak si non pu non kedo abang ke bang 239. Si non labangso arong ke netum non chobo chebom. Apen dak si dhorom ahin abang mite chethan nangkok iklo. Neli ta aphrang abang ke aron barim tini ta kedo. Tame isi akeso ban kachelang le pen ajok masi neli abang ke 1979 December chiklo inut evangelist along pen Arnam alam arjulonglo. Amat neli abang Christian dunjoi amat neli pei neli po atum pen dorap thekthe pu pen masi nangpung ikjoi. Amatsi neli abang ta Christian dun ikjoilo. Lapen ke non ajak kedo abang ke neli methang amatsi rong asar iklo. Lapen ke dhorom abang ke non adon 49 atum abang ta isivet adhorom si kedo, mane Christian saidelo, CNI don do, lapen dak si Nepali Baptist le don do. Lapen dak si pini an ta Silver Jubilee ketalon along dak speakers komat si kehang? Speaker abang ke lake netum non la Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention pu halabangso Executive Secretary Reverend Jameson Bey alangli iklo. Tangte pamu pen nangli kejai pon do je Karbi Anglong arat apharman isi thedung keklempi dak pensi, dak amekar atum pensi kepangchenglo pusi nangli ahin pen pamu kejai pon do je Arleng Deli aputhak, laso aputhak nangli ahin pen asapso than chon. Oh, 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 oh. To, thai nang. Laso aputhak alam abangke lason ikelo. Labangke nelitum dak rong achokim cheng ahut abangke ajat avepin pensi nelitum rong achokim. Lapen desi Arleng Daily alam rok pasi chetharang koklo. Non la Arleng Daily editor nonke ave-iklo. Chevoi-ik-etlo. Alangli a-background ke dukpik phuru kecho, phuru kecho pen loksi kereng-i a-family. Sitame inut evangelist lo, pastor lo, Paite pastor, Pastor Tuanglang pusi kipu. Alangli bang theklok amatsi ingjinso amat alangli bang ha Manipur pen desi lo pacharlilo. Lasi alangli hadak helo, matric ta kepass dam, BA ta hadaksi ketang damlo. Lasi nelitum dak Bithilangso pen abangke lo kethe kechengcheng ta non la karlitang Tipi Hanse ik helo, matric kepass cheng pen BA kepass cheng ta. Lasi alangli ta methang ahem ari dak kedo pu chini amatsi chevang-iklo, amatsi 2003, 13 along ibola Kuki pen Karbi chevang ahut hedi. Lasi halaso ahut alangli dak chevanglo. Amatsi mathalo Karbi atum sungpik an tanglo. Athe arnivang alam sai ta itum pini anta ave. Tame itum ta khei kangthim, kur kangthim, Autonomous District kelong pu hitame lason avedet. Akaprek lo teacher do, kaprek kaprek do tema tame editor abang jongsi kaprek a-party binak pe tangte kaprek ang sorsarpo, akaprek atum ke nam abang avelo, akaprek atum abang si kaprek editor lo bote sik abang aphan sorsarpo, nam abang avedet titi. Apotsi lason kalidet nangji, media tangte media si dovet nangji pusi nelitum dak rong pen chingvailo. Lasi itum kehai Arleng Daily editor Tipi Hanse, alangliphansi nelitum editor nangli nang nangmanot pusi nelitum dak pensi chengpon-iklo. Pen halaso founder abangke kethe kere avepin pen founder abangke non neli methang amat ta inutlo, Doctor Lipson Rongpi lo, Biwel Milik lo, lapen deke Kalasi Hanse lo, lapen non Longbi Hanse alangli ta kalanglo, lapen desi David non dobomlang, David Hanse pumyong Rongpi pumyong, alangli ta kalang-iklo. Jo lapusonsi nelitum dak kam klemlo. Lapen si halaso keklem kecheng pen amatsi initiative nangkedun cheng abangke amen enang kalo politics alam kali sitame hedi halaso ahut itum kehai sar J I Kathar abangke IAS officer retire kalilang. Amatsi alanglisi adokave anta alanglisi ekdom hola ke kalanglo ahoklo pangtang nangji pu pensi alangli pensi initiative nangkedun aphrang amatsi pini an tame laso ateng si dam-ikbomlo. Chok, chorolo.